Llegó otro paquete. Estoy muy emocionada. Vamos a abrirlo. Yo ya sé qué es, pero vamos a ver cómo llegó. Tan, tan, tan. Oh, sí. Llegó el otro delineador que me faltaba de esta colección. Y ¡ay, qué bonito! Tan, tararán. Osiris Mist de El cadáver de la novia también. Me encanta que viene en su cofrecito. ¡Ay, qué bonito! Llegó todo muy bien. Bye.